mi byddai mewn cysylltiad yn fuan. Twyllwr, celwyddgi, bygythiad, Gwaith. Llofrydd. Llwyddiannus gyda digon o arian. Lladriad, Dim wedi ei ddwyn. bradychiad, Posibiliad. be nesa? Ymchwiliad. Roedd bryd o fwyd wedi drefnu i ddath y llwyddiant menter diweddaraf y busnes. Aeth Mr Trefor Peacock allan cyn y bwyd i ateb galwad ffôn, a ddaeth o byth yr ôl. Roedd 6 person arall yn y tŷ y noson honno. Mrs Peacock, Miss Gallagher, Mr, Dr Green, Mrs White a Professor Plum. Pa un sy'n gyfrifol? Yn galw'r foneddiges Peacock ymlaen. Mrs Peacock, mae'n ddrwg iawn gen i glywed am eich colled. Cefais alwad ffôn y bore yma yn gofyn i mi ymchwilio i fewn i farwolaeth. A oes unrhyw un y byddai'n dymuno niwed i'ch gŵr? roedd o'n ddyn mor anwyl. Yr unig bobl fyswn i'n feddwl fysa eisiau ei frifo, fysai partneriaid busnes barus. A pwy yw'r rhain, Mrs Peacock? Mr Mustard, ei gyfrifydd, dyn hynod o beniog a chyfrwys. Dr Green, ei partner busnes barus, mae'n gyfrwys a chreulon ei ffordd. A'r perclaf o hwnnw'n ti gyd, Miss Scarlett, hunanol a hi. A beth am Professor Plum? Roedd hi hefyd yma neithiwr. Wel, oes, ond Professor Plum yw un efo ffrindiau agosaf. Dynes anwyl a chyfeillgar. Bydda hi beth yn gwneud dim byd i fynd i fod Trefor bach anwyl. Diolch yn fawr, Mrs Peacock. Ymlaen gyda'r ymchwiliad. Yn dawel a distaw droed. Ymlwybrodd tu ôl i'r coed. Cadw llygaid arnynt o bell. Gwylio o fewn i'r ystafell. A be rwan? Bydd rhaid i ni barhau. Mae hyn di chwawyn holl gynlluniau. Dyfai di di hyn i gyd, Scout. A fi? Esgusodwch fi. Dweud, gwneud yr hyn o fynnoch i mi. Chi, eich dau sy'n nghanol hyn i gyd. Dilai ni ei weld ar cyfrifion ar ffrys, Mystyd. Wrth gwrs. Bydd pawb dim hoffi am hyn i gyd mewn rhywsos ddwy. Diddorol. Diddorol iawn. Be fydylai ni gyda feddwl chwyn? Bydd angen ymweld ymhellach â hyn. Ewch! Ech! Dwi'n dach bo fi yn fy ngordrafft. Ond ylwch, fyddwch chi'n cael eich arian. Mae ar ei ffordd. Rhowch ddim nawr ddau i mi. Mae yn ei gordraff. Mae angen arian. Digon o reswm. Ar ei hôl hi. Miss Scarlett, dwy'n arian, Mr Peacock. Be? Lladd gyda'r bwriad o ddwyn. Y fi? Cofiwch y 10 o'r chymyn, Miss Scarlett. Na ladd. Na ladd. Na ladd. Na ladd! Doedd gen i byd i wneud fy hyn. Addo, Dr Green a Mr, holwch nhw. Ha! Symud! Oedd hi'n deud y gwir? Mi nawn ni ail ymweld â Dr Green a Mr Mustard. Cytuno. Curo dyledion, newid cyfrifion, ymddygiad gones, ymlaen ar gwell. Ha! Wedi eich dal chi. Dwedwch y gwir wrthyn ni. Be da chi wedi bod yn neud? Peidiwch â busnas! Dwy'n arian, Mr Peacock. Wel, does ganddyn ni ddim dewis, ond airtime! Tito Thomas, Tito Thomas, Tito Thomas, las. Tito
gyd gyda mor oed, Mr Peacock. Mae busnes yn llwyddiannus. Rydym mewn problemau ariannol oherwydd ei farwolaeth. Gadwch iddyn nhw fynd. Be nesa? Beth am Hollis White, y cogydd? Roedd hi'n y tunos yn honno. Efallai bydd rhywbeth. O syniad penni gamp. I'r gegin. Argol, be di hyn i gyd? Ychydig o gwestiynau. Oed rhywbeth amheus wedi fod yn digwydd yma? Ylwch, y cwbl fidau ydy... Mi alwodd y ddynes yswiriant bywyd draw at Mrs Peacock bore yma. Professor Plum. Y geiniog wedi disgyn o'r diwedd, efallai ddiliwn ni fod y ddetectif fi ffoniodd nhw. Dim arwydd o ddwyn. Dim trom ar y corff. Neb yn elwai farwolaeth. Dim ond un. Galwch Mrs Peacock yn ôl! Beth arwyneb deian di hyn i gyd? Busnesu, dyna da chi gadw chi ngŵr bach i orffwys mewn her. O, iawn, nad ydych chi eisiau gwybod dim bod ni wedi darganfod y gwir. Chi'n adladd Mr Peacock i elwan ariannol. Geiriad hynt! Does gennych chi ddim tystiolaeth. Llaf eich gŵr a chymryd yr arian yswiriant. Newch chi gyfadda. Na, nes i roed dim byd i ngŵr. Gewch chi ddim fy nghyhyddo i ar gam. Mr Peacock. Trevor! O, diolch, beth. Gwyth. Wel, da iawn. Sdim angen fi yma bellach. Hwyl chi! Awe holau! Mi wela i gyda'n llygad bach i. Rhyfeddod y byd o'n nghwmpas. Ysbiwr cudd yn dilyn yr olion. Gweithio fy hun yn y cysgodion.